Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumih. Sunnah yang ke-388 yang berkaitan dengan sembahyang. An yamkutsal ma'mum fi musallahu hatta yaqumal imamu min musallahu. Ya kah? Bahwa berdiam makmum pada tempat sembahyangnya sehingga berdiri imam dari tempat sembahyangnya. Dasar itu pang nang baik, bagana kita di tempat penyembahyangan kita. Kita ni kebanyakan kada bulik baalih pada tempat penyembahyangan. Amun nang terbaik tu kita makmum ni badudi lagi dari imam, baalih dari tempat penyembahyangan. Karena semakin lawas kita bagana di tempat mana kita sembahyang, semakin banyak istighfar malaikat tertuju sagan kita. Sunnah selanjutnya, alla yakhruja minal masjid illa ba'da khuruji imamihi, bahwa dia tidak keluar dari masjid illa ba'da khuruji imamihi, melainkan sesudah keluar imamnya. Kada keluar dari masjid melainkan sesudah keluar imamnya. Amun nang di dalam masjid tadi jangan badiri dari tempat sembahyang sehingga imam nang badiri. Jangan baalih dari tempat mana inya sembahyang sehingga imam nang baalih badahulu. Nang ke-389 ni jangan kaluar dari masjid kecuali sesudah kaluarnya imam. Sebagaimana para sahabat, mereka kada kaluar dari Masjid Nabawi sebelum Rasulullah badahulu nang kaluar. Nah, itu pang, ini kan bicara sunnah pang. Bicara sunnah, sunnah tu gawian baginda Nabi. Yang berikutnya, an yansarifa jihata hajatihi. Amun kaluar dari masjid, napa? An yansarifa, amunnya badiri dari tempat sembahyang, amun inya kaluar dari masjid nang mana inya sembahyang, an yansarifa, bahwa dia berpindah jihata hajatihi, ke arah hajatnya, ke arah tujuannya, ke arah keperluannya. Al-insirafu, sunnah berikutnya, al-insirafu jihatal yamin afdalu illam yakun lahu hajatun. Berpindah ke arah kanan, afdalu, lebih afdal, illam yakun lahu hajatun, jika tidak ada baginya hajat. Amun kadada keperluan pang, baalih tu ka jihat kanan. Nya kita dalam Islam ini selalu diutamakan arah kanan. Rasulullah itu yuhibbut tayamuna, Nabi itu katuju manganan. Apapun, bila kawa haja mandahuluakan nang kanan, Nabi dahuluakan. Apapun, bila kawa haja mautamaakan nang kanan, Nabi utamaakan. Nah, nitu. Kana an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tayammuna mastata' fi sya'nih kullih, fi tuhurih wa tarajjulih wa tana'ulih. Dalam hadis riwayat Bukhari Muslim daripada Sayyidah Aisyah, ujar sidin, adalah Nabi yuhibbut tayammuna, katuju manganan, katuju mandahuluakan nang kanan, mastatha'a fi sya'nih, sesuatu nang sidin kawa, fi sya'nihi kullih, pada keadaannya seluruhnya. Apapun nang kawa didahuluakan kanan, dahuluakan Nabi. Contohnya di sini, fi tuhurihi, pada bersuci sidin, wa tarajjulih, basurui, wa tana'ulih, memakai sandal. Nah, basurui tu sidin sebelah kanan tu sidin, rambut sidin tu nang di sisi sidin dahulu, hanyar sebelah kiri. Kemudian sunnah berikutnya yang ke-392, al-muhafazatu 'alar rawatib, menjaga, memelihara atas maamalakan rawatib. Rawatib tu ya sunnah nang mangiringi fardu. Sunnah nang mangiringi fardu. Afdal mana rawatib lawan tarawih? Tentu afdal rawatib. Dan ini memang bujur nini, pahalanya mana ganalnya, ba'diyah isya lawan tarawih, ganal ba'diyah isya. Ganal ba'diyah isya. Itu kalau pandir pahala. Karena kedudukan sunnahnya itu memang lebih utama rawatib daripada tarawih. Tapi bagi urang nang bicara hati, ketika baibadah itu inya kada mikirakan ganal kecilnya pahala, banyak sedikitnya pahala, kada nitu dipikirakannya. Ketika inya baibadah, inya handak menunjukakan inya ni hamba nang manyambah Tuhannya. Nang ngaran hamba ni mangabdi lawan Tuhan. Nang ngaran hamba ni khidmat lawan Tuhan. Nah, urang nang tujuan baibadah nang kaya itu, itu kadada lagi nilai pahala. Kadada lagi ukuran pahalanya berapa tu kadada lagi. Karena Allah sangat suka dengan hamba nang manyadari hakikat kehambaannya nitu. Ya, ada urang bahari tuh nang baibadat 70 tahun. Baibadat 70 tahun di satu pulau. Bujur-bujur baibadat aja siang malam. Ini kada tarawih lagi inya, kada tarawih lagi. Siang malam baibadat, siang malam baibadat. Di pulau nang dikelilingi lautan. Inya kada maurusi dunia, inya di pulau tu haja hidup, makan pun nang ada di pulau haja, buah-buahan, tanaman-tanaman. Lalu Allah kirim malaikat. Lalu ujar malaikat, "Wahai hamba, ketahuilah ikam beserta ibadah ikam nang siang malam nitu nah, baibadat siang malam di pulau nitu 70 tahun, ikam kada pantas surganya Allah. Bahkan di Lauhil Mahfuz, ikam masih tercatat sebagai urang neraka, urang nang ahli neraka." Ya, malaikat melihat di Lauhil Mahfuz itu. Apa jawaban si hamba nitu? Ujar si hamba, "Aku baibadat tu kada maharap surga. Aku baibadat kada maharap neraka, kada maharap terhindar dari neraka. Aku baibadah kada maharap masuk surga. Aku baibadat kada maharap terhindar dari masuk neraka. Aku baibadat itu semata-mata handak manunjukakan kahambaanku lawan Allah Ta'ala. Aku sebagai hamba dituntut untuk menghamba, mengabdi, baibadat lawan Allah. Lalu ujar malaikat, kaitu kah jawaban ikam? Naik malaikat ni ka langit, balapur lawan Tuhan, itu jawabannya wahai Allah Ta'ala ai. Ujar Allah Ta'ala, saksikan malaikat ai, aku ridha lawan hambaku nitu. Nah, bila Allah Ta'ala ridha, dalam Al-Quran surah At-Taubah, ada di ayat kita tarawih tadi ada, "Wa ridwanullahi akbar." Ridha Allah Ta'ala itu akbar, yang terlebih besar. Paling besar adalah keridhaan Allah. Kada lagi ukuran pahala tu, kadada lagi. Karena itu kan, buah daripada kita memperbanyak ibadah sunat itu mahabbah Allah, cinta Allah. Urang handak dicintai Allah kaya apa? Gawi nang fardu, amalakan yang sunat. Itu. Jadi kadada, kita kada mikirakan ganal ini pahalanya, ganal ini pahalanya, kadada lagi mikirakan itu. Nang jelas nangapa nang digawi Nabi, sedapat mungkin kita gawi. Kaya habis baisa, kita baisa bejemaah, kalo lah? Tuntung baisa napa? Kita gawi rawatibnya, yaitu ba'diyah isa, ba'diyah isa. Imbah nitu hanyar kita tarawih 10 Ramadan ni nah. Kalau di luar Ramadan, parai sama sakali, kadada, kadada lagi tarawih. Mamalihara atas sembahyang rawatib. Nang kaya sembahyang apa, rawatib, sembahyang sunat dua rakaat sebelum subuh tu panting banar dijaga jua. Sembahyang sunat sebelum subuh nitu nah panting banar. Ujar Nabi, "Rak'atani qablal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Lebih baik tu artinya lebih besar pahalanya daripada inya bersadakah, daripada inya bersadakah dunia dan isinya. Ada urang basadakah saduniaan, ibaratnya baisi harta, tapi inya kada sembahyang sunat subuh dua rakaat. Lawan urang nang artinya sembahyang sunat subuh dua rakaat, pahalanya mana ganalnya di sisi Allah? Ganal urang nang sembahyang sunat subuh dua rakaat itu. Amun kaitu ja, aku ja kada usah lagi basadakah. Nah, salah paham ngarannya. Nang bujur tu napa? Sadakah digawi, sunat subuh digawi jua. Nah, nitu sama nang urang sembahyang tu mana afdal jar rawatib lawan tarawih? Afdal rawatib, cuma nang terbaik rawatib diamalakan, tarawih digawi jua. Kemudian lagi sunnah berikutnya, yafsila bainal fardhi was sunnah, awil fardhain was sunnatain bi kalamin aw intiqalin. Ay yafsila, bahwa mahalat, mamisah tu mahalat, bainal fardhi, antara sembahyang fardu, was sunnati, dan sembahyang sunnah, awil fardhain, atau dua sembahyang fardu, nang kaya jama tuh, juhur asar kita menjama, Maghrib Isya kita menjamak tu dua fardu ngarannya. Wasunnatain, dan dua nang sunnah, nang kaya antara tarawih ka tarawih berikutnya kan sunat lawan sunat. Sunnahnya apa? Dihalat bikalamin, dengan bicara. Bicara di sini bukan bicara dunia. Bepandir tu bepandir nang mengandung zikir. Nah, karena itu bila kita menjamak juhur asar misalnya, imbah tuntung salam, jangan langsung takbir Allahu Akbar. Bila kita menjamak, napa, halat dengan qamat. Kanapa mati qamat kada azan? Karena kalau jamak takdim itu mahalatnya kada boleh lawas, mesti ringkas. Jadi qamat saja. Jadi kita menjamak takdim. Jamak takdim. Kalau jamak takhir boleh aja kita lambatakan antara satu sembahyang ke sembahyang berikutnya kalau jamak takhir. Kalau jamak takdim mesti segera. Nah, tapi jangan langsung jua imbah salam langsung Allahu Akbar. Kada. Kita pisah, kita halat dengan qamat. Jadi seikung qamat. Tarawih kita halat jua dengan salawat. Apa, Allahumma sholli ala Muhammad, itu dihalatnya dengan pamandiran nang mengandung pahala, salawat kah. Atau kita mendoakan para sahabat, as-salata jami'ah, apa, Al-Khalifatul Awwal Amirul Mukminin Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mendoakan para sahabat. Sahabat empat. Mahalatnya tu bikalamin, dengan bepandir, bepandir nang mengandung zikir. Jangan bepandiran nang kada karuan tampuh, kisah si Palui. Awintiqalin, atau dengan intiqal, bepindah. Bepindah dari tempat ini ke tempat ini tu bila sembahyang kita sorangan, kita handak, apa, kita handak sembahyang, misalnya sembahyang duha dua rakaat, empat rakaat, dua-dua. Nah, amun kita sorangan kawa kita bepindah aja. Di sini pindah bekisar. Handak anam rakaat bekisar, nyaman banyak saksi. Amun nang bejemaah kaya tarawih ni bepindah-bepindah kacau kena. Dihalat dengan salawat saja. Yang berikutnya, al-faslu bil intiqal afdalu. Mahalat itu, mamisah itu, bil intiqal, dengan bepindah tempat, afdalu, lebih afdal. Lebih afdal bepindah bila sorangan. Sembahyang duha delapan rakaat. Nah, bagus bahalat-halat, anu, bepindah-pindah tu. Bila kada bepindah lawan zikir barang, besalawat, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad kan. Yang berikutnya, alla yutawwila, alla yatula hadzal faslu, bahwa tidak lama hadzal faslu, ini pemisah. Ini nang mahalat tu kada lama, kada panjang. Nang mahalat tu nah, pas tarawih tu pas saja, fadlan minallahi wa ni'mah, maghfiratan wa rahmah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Pas saja salawat. Jangan balawas-lawas. Baca Yasin dahulu. Kepanjangan itu. Kemudian lagi yang berikutnya, sunnah berikutnya, yafsila baina subhi wa sunnatihi bittija'in. Bahwa dia mahalat baina subhi, antara sembahyang subuh, wa sunnatihi, dan sunnah subuh, bidtija'in, dengan berbaring. Mun cagaran taguringan paraya. Cagaran hanyut. Amun kada hanyut, baik imbah sembahyang subuh, bebaring kita. Kita di rumah, sambil membaca nang macam-macam bacaan itu, mahadang urang kamat. Tapi sekali lagi, bila cagaran taguringan, jangan. Mun cagaran taguringan. Cagaran taguringan timbul kada apa, kada bejamaah subuh, kita nang rugi. Inya maingatakan sakira kita ni apa, berbaringnya tu maingatakan kita waktu di alam kubur. Itu berarti berbaringnya tu nang kaya kita dibuat ka liang lahat. Jadi berbaring tu ka arah kanan, kaya ini nah. Sini, nah jadi sini nah. Ini tangan nih, ini diulah bantal. Kaya apa? Jadi kada guring di atas spring bed kada. Di lantai itu berabah kita bahiring mahadap kiblat, tangan diulah bebantalan. Nah, sambil diingatakan, kaya inilah kondisi kita kaina waktu di alam kubur. Sambil babacaan. Yang berikutnya, ayyaqula fi idtija'ihi, bahwa mangata dia pada berbaringnya, bacaannya, Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Izraila wa Muhammadin a'udzu bika minan nar. Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Izraila wa Muhammadin a'udzu bika minan nar. Tiga kali. Ya Allah, Tuhannya Jibril, Tuhannya Mikail, Tuhannya Israfil, Tuhannya Izrail, Tuhannya Baginda Nabi, a'udzubika, aku berlindung dengan Engkau, minan nar, daripada api neraka. Daripada api neraka. Bila kada hafal nitu, Allahumma ajirni minan nar, kawa haja, nang intinya kita minta perlindungan dari api neraka. Karena waktu berbaring tu kita membayangkan kondisi kita di alam kubur. Nah, kubur itu merupakan awwalu barzakhin min barazihil akhirah, awal tempat dari tempat-tempat akhirat. Bisa kubur itu raudhah min riyadil jannah, satu taman dari taman surga, atau kubur itu bisa hufrah min hufarin niran, satu lubang dari lubang-lubang neraka. Ini diajarkan Nabi berataan itu, ada hadisnya berataan itu. Kemudian lagi sunnah berikutnya, yakunal idtija'u ala jambil aiman, bahwa adalah berbaring itu atas lambung kanan. Lambung kanan ni lambung. Nah, bebaring di situ itu, bebaringnya tu atas lambung kanan. Sebagaimana guringnya Baginda Nabi, berbaringnya Baginda Nabi. Yang berikutnya, yang ke-399, an-naflu fil bait afdalu idza lam tusanna fil jamaah. Sembahyang sunat di rumah afdalu, lebih afdal, idza lam tusanna fil jamaah, apabila tidak disunatkan sembahyang sunat itu berjamaah. Sembahyang sunat itu afdalnya di rumah. Afdalnya. Kecuali dua. Itu afdal dilanggar di masjid. Karena itu gawian Nabi. Yang pertama, ba'diyah Isya. Nabi itu kada ka rumah sebelum sidin manggawi ba'diyah Isya di masjid. Jadi sembahyang ba'diyah Isya, Nabi itu di masjid. Nah, nang kadua, sembahyang duha. Sembahyang duha itu Nabi di masjid. Dalam kitab Khasais Ummatil Muhammadiyah disebutkan bahwa sembahyang duha di masjid itu sama dengan kita baibadah umrah. Asal kita tulak ke masjid itu dalam keadaan baudu mulai rumah. Jadi kita bersuci, basuci mulai rumah, mulai kediaman kita, tulak ke masjid. Sembahyang duha di masjid tu, pahala umrah kita dapat. Pahala umrah nang diterima. Pahala umrah nang diterima. Jadi bila kita nang kada kawa umrah ni, handak dapat pahala umrah ada, sembahyang duha di masjid. Sembahyang duha di masjid. Itu bagi lalakian. Bagi bebinian, kaya apapun tetap afdal di rumah. Nah, lain pada nang dua itu, afdalnya di rumah sembahyang sunat. Sebabnya, kalau di rumah itu lebih kepada ikhlas. Kalau di masjid ini bisa haja durungan urang. Durungan urang, karena ada urang, supan aku jah kada menyunat. Aku ni tuan gurunya. Aku ni tokoh masyarakatnya di kampung, mun kada menyunat supan aku. Jadi menyunat ai, berarti kan kada ikhlas. Nya ibadah ni bila tapandang urang, ria. Bila tapandang saurang, ujub. Jadi ibadah ni tapandang urang. Karena ada urang ni nah, supan aku bila kada menyunat, menyunat ai. Berarti tapandang urang, tu ria. Karena itu sembahyang sunat itu afdal ka rumah. Jadi di rumah tu durungan kita tu kada lagi karena urang, dasar saurang handak manggawi. Nah. Tapi amun cagaran parai, baik digawi ha. Aku ja mahadang manyunat di rumah haja. Tulak ka rumah, bulik ka rumah, parai, baik digawi di masjid. Biar ha ria, ria itu bila kita gawi tarus, gawi tarus, kaina ada nang ikhlas. Nah, mudah-mudahan nang ikhlas itulah nang manyalamatakan kita kaina. Itu mati ibadah tu digawi tarus. Ada nang diterima, nah, nang diterima tu kaina mudahan manyalamatakan kita. Nang kaya tarawih nih. Tarawih ini sabujurannya afdal di rumah. Walaupun di rumah sorangan sembahyang. Walaupun sembahyang sorangan di rumah lawan urang nang berjamaah tarawih nih, tetap afdal nang saurangan tu di rumah. Karena tarawih ini termasuk sembahyang sunat nang memang kada dianjurakan untuk berjamaah tu. Tapi sah berjamaah. Afdalnya afdal nang di rumah tu, apalagi pian tangah malam bangun. Aku tangah malam aja tarawih ja. Nah, jadi tangah malam jam 2 bangun, tarawih sorangan. Ayatnya kada usah yang sahajuz Quran kaya kita nih. Ayatnya napa? Qul ya, qul huwallah aja. Surah langganan. Afdal nitu. Karena ni hati, dorongan hati ni, siapa nang mendorong kita? Dasar kita handak baibadat lawan Allah. Karena kita cinta lawan Allah, lalu kita manggawi nang sunat nini. Tapi amun cagaran parai, nah ini masalahnya. Amun kada digawi di masjid, nang kaya kita-kita nih, coba, coba, coba pian, aku ja handak sembahyang tarawih di rumah aja. Parai, Jangan lagi nitu diuji-uji. Gawi dilanggar aja di masjid ja. Oh, berarti kan ketahuan nih hati kita nih kada ikhlas. Biarlah kada ikhlas. Tapi kita menggawi tarus. Kaina ada tuh di antara sekian banyak tarawih nang kita gawi tuh, nang kita tuh kada memikirakan orang. Karena sudah jadi rutinitas, sudah jadi hari gawian kita, saban malam kita tarawih, saban malam tarawih. Gitu. Jadi amun kita ni handak bicara afdal tarus, nang afdal hanyar digawi, nang afdal hanyar digawi, cagaran kada tegawi banyak. Kaya sunat, afdalnya di rumah aja. Parai di masjid kada menggawi sunat. Sakali balik ke rumah, buka TV, malihat sinetron, kada ingat lagi menyunat. Sakali di rumah napa, buka HP, malihat status WA macam-macam, parai manyunat. Nah, kada usah tarawih. Nang dua rakaat ba'diyah, qabliyah aja gin. Inda musti handak di rumah menggawi. Nang dua rakaat qabliyah magrib. Bulik ai ka rumah. Handak qabliyah magrib. Parut asa gelurukan, makan kada puas masih buka puasa tadi. Parai pulang, ba'diyah parai pulang. Baik di langgar nitu sudah kaya kita-kita ni. Baik di masjid. Kemudian lagi yang berikutnya, yang ke-400, al-hudur wal khusyu' fis shalah. Hadir hati, wal khusyu', khusyuk. Khusyuk ni tenang anggota. Fis shalah, dalam sembahyang. Itu mazhab kita Syafi'i sunnah nitu. Tapi bujur sunnah, tapi rohnya sembahyang tu khusyuk. Hudur dan khusyuk ni rohnya sembahyang. Amun kada beroh, bangkai, mana baharaga? Kaya manusia nih, nang maulah kita baharaga, banilai, disayangi urang, karena ada roh, karena kita hidup ada roh. Tapi bila kita mati, roh kita kadada lagi, sabungas-bungasnya kita tatap dipatak urang. Ada hakun menggaduh urang, ada hakun menggaduh. Urang tu bungas banar, mati, suruh bininya guring sakalambu samalaman, malam terakhir. Malam ini malam terakhir bagi kita. Oh. Hakun lah? Nda hakun, bungas banar si lalakiannya nitu. Tapi mati kadada rohnya, kan kadada nilai kalo. Sembahyang ni hudur tu, hudur tu napa? Hadir hati. Kita ni ingat bujur, kita waktu maangkat takbir ingat. Waktu ruku kita ingat, aku ni ruku. Waktu sujud kita ingat, aku ni sujud lawan Allah. Itu hudur hati ngarannya. Kalau khusyuk, khusyuk tu sukunul jawarih, tenang anggota. Nah, tenang anggota, mata hanya tertuju kepada sajadah. Itu, dada tenang tertuju kepada Ka'bah. Hati ke Allah. Jadi, dan ini mata nang ke sajadah ini sangat membantu kita untuk khusyuk dan hadir hati. Nah, mata terarah satu fokus ke sajadah aja. Ini membantu kita untuk hadir hati, sangat membantu kita untuk khusyuk. Mata ini jangan dialih-alih kecuali ketika asyhadu an la ilaha illallah. Ketika kita isyarat tauhid. Nah, imbah sudah itu pandang ke jari tunjuk aja lagi sampai salam. Kalau tasyahud awal, pandang ke jari tunjuk sampai berdiri ke rakaat ketiga. Lain pada nitu, matanya hanya tertuju kepada tempat sujud kita, sajadah kita. Jadi hati tu kada mahayabang, kada tarabang ka sana kamari. Kemudian lagi yang berikutnya, yang ke-401, ad-dukhulu fis shalah binasyatin. Masuk pada sembahyang itu dengan semangat, dengan rajin tu semangat. Semangat. Kita ni mengulir, kasibukan mangucau HP, urang bang, bah, kada karasaan ja waktu. Lalu sembahyang kita mengulir karena hati ni ke arah HP, raramiannya HP. Jadi imbah salam langsung ngucau HP ai lagi. Nah, tu kita ni tu ada Nabi tu bapandiran sidin lawan bini-bini sidin. Ujar Aisyah nih, Nabi tu bapandiran sidin lawan bini sidin. Bila sudah azan, badiri Nabi tu, mudil kada pinandu lagi lawan kami tu. Dan kami pun sibuk jua untuk menghadap Allah sembahyang. Jadi seakan-akan kami kada pinandu lawan Nabi, Nabi tu kada patuh lagi lawan kami, bini sidin tu. Mun kita ni ada kisah ai, sembahyang kita tabawa-bawa, apa, dunia ni tabawa-bawa ka dalam sembahyang ini. Yang berikutnya, ad-dukhulu fiha bi faraghi qalbin. Masuk pada sembahyang itu bi faraghi qalbin, dengan kosong hati. Karena itu, bila handak sembahyang tu, kita handak sembahyang, tapi nasi di hadapan, amun cagaran mangganggu aku sembahyang, makan nah dahulu. Mati jar Nabi, bila urang tu handak sembahyang, nasi sudah basurung, makan jar Nabi, makan jar Nabi. Kanapa? Amun hati handak ka makanan situ, cagaran tapikirakan dalam sembahyang makanan tu, maka kita disuruh sembahyang tu faraghi qalbin, kosong hati. Karena itu dalam fikih, makruh hukumnya sembahyang ketika makanan dihidangkan. Makruh hukumnya sembahyang maarit bakamih. Makruh hukumnya sembahyang maarit bakantut bahira. Amun handak bakamih, ariti. Sakira sembahyang kada masbuk, tapi maarit tarus. Nah, rusak muha, maarit kamih haja. Nah. Nyaman lah nitu, nyaman lah. Kada kawa khusyuk, kada kawa kosong hati nitu. Yang berikutnya, an tuadda awwalal waqti, bahwa ditunaikan sembahyang itu, an tuadda, bahwa ditunaikan sembahyang itu awwalal waqti, pada awal waktu. Amun kita kada kawa, kada sempat bejamaah sembahyang karena kasibukan, karena aur, sakali handak ka masjid ka langgar sudah tuntungan. Jangan sampai sembahyang kita ini dilalambatakan sakali. Gawi tatap kita dapat fadilat sembahyang di awal waktu. Nabi mengatakan, "Al-waqtul awwalu minas shalah ridwanullah, wal waqtul akhir afwullah." Waktu awal dari sembahyang itu ridwanullah, karidaan Allah. Wal waqtul akhir afullah, waktu yang akhir dari sembahyang itu adalah kemaafan Allah. Amun kita nih sudah bajamaah kada sampat, paling tidak kita sembahyang di awal waktu dapat ridha Allah. Amun sembahyang di akhir waktu sudah kada bajamaah, sembahyang di akhir waktu handak kaluar sudah, waktunya, itu kemaafan Allah Ta'ala aja lagi. Arti urang nang dimaafi itu napa? Berarti urang tu salah. Berarti urang tu salah, lalu dimaafi Allah. Nah, itu. Kemudian lagi yang berikutnya, an tuadda jama'atan, bahwa ditunaikan sembahyang berjamaah, ditunaikan sembahyang to jama'atan, berjamaah. Terutama bagi lalakian, sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Ujar Imam Nawawi. Imam Nawawi, sidin mengatakan, sembahyang berjamaah tu fardu kifayah. Artinya, dalam sakampung nitu, bila ada sembahyang berjamaah, saikung badua gin manunaiakan, lapas dusa sakampungan. Karena hukumnya fardu kifayah. Itu pendapat Imam Nawawi. Amun sakampungan kadada bajamaah, badusa sakampungan, badusa sakampungan. Ma min qaryatin la tuaddu, ma min qaryatin la tuadda salatul jamaah fiha salasata ayyam illa stahwadza alaiha syaitan. Tidak ada hari, tidak ada kampung, tidak ada kampung, kadada desa, apalagi kota, desa, qaryah, desa, kampung, nang kada ditunaikan sembahyang berjamaah di situ 3 hari, melainkan dijajah oleh syaitan, dikuasai oleh syaitan kampung nitu. Kampung tu kadada sembahyang berjamaahnya. 3 hari aja, syaitan berkuasa di kampung nitu. Alahan pada Belanda menjajah. Dijajah Belanda, kaya apa orang bahari? Dijajah Jepang, kaya apa orang bahari? Tahi Japang, tahi Japang ja. Dasar urang bahari tamakan tahi Japang. Kisah Guru Sekumpul tu urang, napa? Jepang ni kaji bujur nang 3 tahun satangah aja menjajah Indonesia lah. Mun Belanda, mun Belanda dijajah, menjajah kita 300 tahun lah. Amun Jepang tu 3,5 tahun kah berapa teman. Tapi kajamnya alahan pada Belanda nang 300 tahun nitu. Gotong royong, jar kisah maulah napa, maulah jembatan, maulah jalan. Rakyat Indonesia tu nang disuruhnya. Diberi makaninya kada, nang apa kada, suruhnya gawi nah. Tentara Jepang bepistol, besenjata nitu. Kena ada nang bepadah lapar tu. Makanan tu Jepang nang memakannya, sakit parut inya, bahira inya. Kotorannya tu disuruh dimakan. Nah, bila kada dimakan, timbaknya. Ya apa urang bahari kajamnya. Urang bahari tu manamui situasi nang kaya itu tuh, beratnya tuh urang bahari tuh. Kita ni syukur hidup di zaman ini sudah. Baibadah nyaman. Mangaji aja nyaman wayah ini. Bahari urang mangaji kaya Imam Syafi'i, dangarakan anu guru. Nah, catat. Kadada duit nukar, maka larang, pinsil larang, pulpin larang, kartas larang. Ambil ai batu, tulis di batu. Kadada batu, ambil tulang unta, tulis di tulang unta. Lawan apa? Lawan nang napa kah? Lawan duri nang apa kah, sakira batulis, tatulis. Napa nang kawa dimanfaatakan? Sampai hibak lamari, hibak kamar, kimah sidin tu nah hibak lawan batu, hibak lawan tulang-tulang. Kada kawa lagi sidin barabah. Akhirnya jar Imam Syafi'i, ya, mun nang kaya ini aku kada kawa lagi beapa-apa. Lalu sidin mahapali, dihapali sidin napa nang ditulis sidin tadi. Dihapali sidin, akhirnya hapal sidin. Nah, di situ nang al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di dada, bukan di tulisan. An urang bahari tu, mun kita napa wahini nyamannya nukar kitab ada, kitabnya nang ditukar tu, duitnya ada sagan nukar kitab. Bahkan wahini canggih jua, kada kawa ini, nah, di-download ada kitab macam-macam. Kada hapal dua haul, buka di HP ada downloadan dua haul. Wani haja tampil. Wani haja tampil. Tapi amun bahari kada kawa apa-apa. Untung kita wahini, bersyukurnya aja lagi. An tuadda jama'atan, bahwa ditunaikan sembahyang tu berjamaah. Bagi lalakian, hukumnya sembahyang bajamaah tu fardu kifayah. Bila di kampung tu kada bajamaah sembahyang 3 hari, dikuasai oleh syaitan, dijajah oleh syaitan. Alahan pada penjajah Jepang lagi. Karena itu, kita hakun bamudal. Ini langgar puang, nah. Karena urangnya sibuk ke pahumaan, sibuk bacari. Hakun bamudal urang kampung tu mancari kaum nang tukang isii langgar, tukang isii masjid, daripada badusa sakampungan. Hakun lah badusa sakampungan? Jadi, hakun bakumpulan duit gajih urang untuk maisi langgar masjid tu. Ngaran bajamaah tu badua. Kada kawa pang saurangan. Amun cagaran puang langgar masjid tu, upah urang badua. Jadi kaum saikung imamnya, saikung tukang azannya. Amun cagaran kadada di kampung tu langgar masjid bajamaah, dikuasai syaitan, ya nang kada mau baik. Nah, kaya apa hidup di penjajahan nitu? Nang menjajah, nang mangandaliakan. Lain kalau kita hidup tu di negara nang memang non muslim, kada kawa apa-apa kita perahan itu nyata. Itu syaitan baikungan dan itu. Nah, ini kampung urang Islam sakampungan, nyamannya sudah. Sakampungan urang Islam, sadisaan urang Islam, kadada sembahyang bajamaah di situ. Nabi tu sadih. Syariat sidin tu kada tegak. Nabi tu sebaliknya akan gembira, bahagia bila syariat sidin itu dilaksanaakan. Karena setiap sunnah nang kita amalakan itu penghubung kita lawan baginda Nabi. Karena sunnah itu artinya jalan. Jalan napa? Jalan nang digawi Nabi. Bila kita maamalakan sunnah, berarti kita ni tahubung lawan Nabi. Kontak lawan Nabi. Jadi kampung tu ada sembahyang bajamaahnya, kampung tu tahubung lawan Nabi, berkah. Amun kadada sembahyang bajamaah, kada tahubung lawan Nabi, kayapa handak berkah kampung? Kemudian lagi al-hirsu alal jama'atil katsirah. Kepingin atas jamaah nang banyak. Jamaahnya nang banyak bagus. Amun di langgar kita, Kita kadada, kita tinggalakan ka masjid nang sebelah karena banyak urangnya. Tapi di langgar kita ni hidup haja jamaah, kada banyak pang urangnya. Bedua betiga tadi. Kita memilih nang lebih banyak jamaahnya, kada papa. Kada papa. Memang ini tadi kepingin atas jamaah nang tabanyak. Karena semakin banyak jamaah itu semakin banyak jua pahalanya, semakin banyak jua anugerah Allah dia dapat. Salatur rajul ma'ar rajul azka min salatihi wahdah. Sembahyang seseorang beserta seseorang nang lain, imamnya seikong, makmumnya seikong, azka min salatihi wahdah, lebih baik daripada sembahyangnya sorangan. Wa salatuhu ma'ar rajulain azka min salatihi ma'ar rajul. Sembahyang dia beserta dua orang jamaah di belakang itu lebih baik daripada sembahyangnya beserta satu orang jamaah. Wa ma katsura fahuwa ahabbu ilallah, napa nang lebih banyak itu lebih dicintai oleh Allah. Nang lebih banyak itu lebih dicintai oleh Allah. Hadis riwayat Abu Daud dan Imam Ibnu Hibban. Jadi artinya nang lebih banyak tentu lebih dicintai oleh Allah. Jadi kita nang di kampung sini ke kampung sebelah karena jamaahnya lebih banyak, kada apa-apa, asal di kampung kita ini baisi aja. Tapi amun gara-gara kita kadada, parai urang bejamaah, tuguli di kampung aja gin. Karena kita ini jadi sebab urang bejamaahan adanya kita. Kita jadi sebab urang-urang lapas dusa sakampungan. Artinya bila aku kadada, parai langgar tu bejamaah. Lebih baik aku di kampung ni, biar jamaahnya saikung ha. Kaum, ada kaum saikung. Jadi kita nang turun bakaum-kaumannya. Nah, baduaannya sembahyang subuh, juhur, asar, maghrib, isya. Subuh pang rancak nang sadikit urang nitu. Indah musti begerakan, jam 1.30 begerakan sudah. Ih, 1.30, maka musik macam-macam. Nang begerakan tu subuh kadada, kada di langgar tu. Al-hirsu alal jama'atil katsirah. Jadilah kalau kita jadi sebab, sebab adanya berjamaah, walaupun beduaan aja, biar tuguli di kampung aja, di langgar kita aja. Tapi bila ada aja urang, apalagi kita ni adakah, kadadakah, urang kada mencari. Nah, baik dicari nang tabanyak jamaahnya. Kemudian an tuadda fil masjid. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.